Bia Kamal Kanwar Online TV kejan gua seme bana roj bana jalling ki bana leher bana jalling leher me chala do cirenyal yak ka gua senyur keje re wishka kobo kejen jelat chalat gua seme mi jira ma jidit kejen channel me bi gorujin bi subscribe ko bi rainin ko na ba ko non ye bien ka chwaling agwa jere nyala no Chirenyal metot mi ajene nyure reak wal gaka kobo kanti re wish ka jongle cha yak re de tene de shop ka diech tin re cha yak pain dundo shina chika ken raja ma cha jalat erenyal jene re wish ka juba we ka kobo kene dial tin shop ka diech chika ken tel ramich liure dien shala de no Chala the Commissioner John Scholl Ramadan and Kepa Kobo and Kenas tin jel kajere nyalamo ne de shop kadish shala do shika ken dundo erenyal agent chiteka gwaro ki chateka riek ko chateka digital point gwazan dan and yagatin chiraja ma chajalat Ramadan Commissioner an renyal kon ngai kon re wika sa Sudan gwan dia la rek la kan mala to kolong ko la kan mala yak shit kam gu yana more tura ka gwa same chate ka rek mi to oktin la to ga renyal shi kot ka dien shi kot ga shi ka tol kujimi men kulo gwalong o jen telarami shamoy kerek shi kane dia la content trade shi ka kan lo she nyura gwa kan nyura jak shloina tes ko china shi ka kan inshallah do cha na jako buka ben re wishka ko bako bikan gwada danen yakatin renyal bikan agu ke bi man non yak ke man jako be yak chala do to bikan wo ben gwich ko ba kul ngajo ngu yaga ka jamone to ka jaram dan la pilot ke ngumi ji toktin eneme chala do bikan ben gwich ajere ga danan de yan linga jan gwasa mere wishka kobo kawal gak chiren yal mishana ma che yak duno shina tika ken and lera me jan lera danan chalat jinete wanten kontin yan ka winimi shikan la do rek me beje lon ko ni chiang la mala to kare nyalden konten jelten jere wike juba tin we re wini South Sudan ko ken go ga jen o ken ka dong ke kare nyalti jidong na me jele dani yen nga jan wasme mi jiram jidit bi goro jen bi subscribe ki bi nyogane ko ken ka goro jen bi nyogane ko ken ko biler bu gan kulo ci gwadan tin ko ken bi atga mal bana je ka ler mu do den